Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukun laung niya in pag-iyanun marayaw amu in magpakita' kaw sin uyum kataw paling mu madtu mari tuu lawa dayng naman ha ini subangan sadlupan. Atawa kan magpabaw'-baw' laung sin bahasa maghinang marayaw-rayawan mu pa subangan sadlupan. Bat malaingkan in bunnal, in sabunnal marayaw, amu in mangahagad kaw mamarachaya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala kahagadun. Iban sin awn in adlaw kiyamat. Iban kumahagad kaw awn manga malaikat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban magkahagad kaw sin manga kitab, amu in piyaturun niya iban sin kitab Qur'an. والنبيين, iban sin manga kanabihan nakauna dayn ha Nabi sallallahu alayhi wasallam, iban sin kahinapusan Nabi, amu in Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وآتى المال على حبه ذوي القربى. Iban laung niya sin manukbal-tukbal kaw sin pangarta', awn labi dayn ha pangarta', duun ha lawm lima mu, misan pa in kaawnan mu maug kaw manukbal-tukbal sa' tiyukbal mu ra ha karna' sin Allah. Pa manga tau masuuk, pa pangatayan mu kaluarga. Iban sin manga anak miskin, yatama, manga ini yatim. Iban sin manga tau miskin, iban sin manga tau amu in magtutulak-tulak ha dan. Iyabutan sila kiyaubusan budget, kiyaubusan pangarta' di' makasampay muwi', atawa di' makasampay pa kakadtuun. والسائلين, iban sin manga tau barhajat. Amu in nangabut matun kaymu, karna' nahuspital hi ama', karna' nahuspital hi ina', atawa kan laung niya barhajat wayruun misan in masupa', atawa kan unu na in kalagihan, amu in ha karna' pagtabang nakahajat ginhawa-baran, labi-labi hajat pag-agama. وفي الرقاب. Iban sin manga banyaga' ha jaman sin Nabi sallallahu alayhi wasallam kan nasabbut. Bang awn sadja ha banyaga', bang awn sadja banyaga' ha waktu sin bihaun, patut da itu isab daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban sin manga tau amu in magsasambahayang. Manga tau magsasambahayang, katukbalan mu sin amu in hati niya hajat niya, hipagsambahayang dayng ha tamungun iban sin unu pa in kalagihan niya. Amu in manga maglalagi. Iban sin manga tau ini magtutukbal zakat, amu yan in dayng ha manga hinang marayaw in magsambahayang, iban sin magtukbal zakat, iban hinang marayaw in amu in magtunay sin parjanjian hisiyu in manga tau kiyajanjian mu. Iban sin manga tau nagsabar ha waktu dumatung in amu in kasigpitan iban sin ngi' parasahan, iban sin kamudaratan dumatung ha waktu pajatuhun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in musiba bang musiba, iban sin kasigpitan bang kasigpitan, amu ini in manga pag-iyanun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala marayaw. Na in makahinang sin siyabbut sin Allahu Ta'ala marayaw yadtu, أولئك الذين صدقوا. Sila na yadtu in manga manusiya' nagkahagad. Laung sin bahasa nagmunakun ha bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang in yaun hipahinang karna' hinang marayaw, in pamarachaya pa Tuhan iban sin kaibanan paparachayahun, iban sin manukbal-tukbal ha unu in kagausan ziyada dayng ha pangarta', labi dayng ha pangarta' niya kalagihan sin amu in anak asawa niya sin pamaybay. Na iban sin magsambahayang, iban sin magtunay zakat, iban na sin kaibanan siyabbut pagsabar, in manga yadtu hinang marayaw laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In makahinang sin manga yadtu, amu na yadtu in manga manusiya' nagkahagad pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban sin manga manusiya' amu in nagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya in manga tau awn pangahagari pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in makahinang sin manga siyabbut sin Allah Ta'ala hinang marayaw. Iban bang in tau nagkahagad siya na yan in tau lamud siya dayng ha jumlahan sin manga tau muttaqin. Lamud siya dayng ha jumlahan sin manga tau amu in nagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban dayng ha manga buga' sin amu in paghinang marayaw, iban sin pangahagari pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban sin bichara marayaw, laung sin ulama, in manga ini bunga siya, iban amu in makapuas kaw dayng ha kamunafikan. Makapuas sin tau dayng ha kamunafikan. Naam. Pasal in sifat sin tau munafik, amu na in pagputing. Sifat sin tau munafik, putingan. In sifat sin manga tau bariman, amu na in mamayta' sin kasabunnalan, iban kakahagarun bichara nila, Bang in kaawnan sin bichara guwa' dayn ha Qur'an iban sin hadith. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in Allah Subhanahu wa Ta'ala tungbasan niya laung niya in manga tau nangahagari iban magkakahagad. Nangahagari. Tungbasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala manga tau mangahagari. Ha pangahagari nila yaun, tungbasan sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban sin pamunnali nila. Tungbasan sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin pamunnali nila. Ha pamarachaya nila pa Tuhan bukun langug-langug iban bukun puting. Iban pamunnali nila ha Qur'an sin Allah Subhanahu wa Ta'ala piyaturun niya wayruun pindahan. Misan hambuuk huruf, bukun biya' sin pamaham sin kaibanan. Sarta' panggura-gura ha Qur'an bat sabab in Qur'an bukun jukup. Bat sabab in Qur'an laung niya awn pindahan. Iban in Qur'an laung niya kulang laung niya in sura niya awn sura tiyapuk. Wala' piyasampay sin manga ulama, wala' piyasampay sin manga sahabat ha jaman yadtu. Di' kaw sin akkal. Awn sura tiyapuk. Huun, awn laung niya sura tiyapuk. Hangkan yan laung niya nabihan. Di' kaw sin akkal. Amuin mahambuuk in bichara sin sahabat iban sin manga tabi'in iban pa jaman ini. Ini yan laung niya hitapuk natu' in sura ini ha supaya di' makapagkhalipa hi kuwan. Kaw sin akkal. In Nabi sallallahu alayhi wasallam, siyusuknaan niya in manga sahabat niya, in katan sin sahabat ku laung niya udul. In katan sin sahabat ku laung niya in sila adil, saksian ku. Katan sin sahabat niya. Di' kaw sin akkal in manga tau adil amuin maghambuuk, mag-inumpung ha bichara hitapuk in sura yaun. Di' kaw sin akkal. Iban bang yan awn tiyapuk niya sin jaman nakauna, in tabi'in mamichara hira. Iban damikkiyan in manga ulama bihaun matali' da iban gumuwa' da in bichara. Ampa ha ibuhan manusiya' sahabat, ha giyatusan manusiya', giyatusan ibu simunu' dayn kanila sambil pa milyun pa jaman bihaun. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, لا تجمع أمتي على الضلال. Di' laung niya maghambuuk in ummat ku ini ha kalaungan, di'. Sakali imiyan kaw awn tiyapuk nila bichara sin Tuhan atawa kan sura, atawa kan sara', atawa biha ini, atawa in Qur'an laung niya bukun jukup. Kulang san laung niya 5 juz, 35 san in kariyasali. Uy. Awn bihan hadith. Siyabbut sin Nabi sabab in Qur'an yan hati niya kulang, atawa awn tiyapuk sin manga sahabat, laung sin manga ulama, in pagkahagad, pagmunakun, pamunnali ha Qur'an sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban sin agama niya, iban sin Nabi niya, iban sin katan kakahagarun ha tatkala guwa' dayn ha Qur'an iban sin hadith, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bunnal-bunnal tuud. Tungbasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in manga tau nagmunakun namunnali sin pamunnali nila yaun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban adabun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in manga tau munafik. In manga tau munafik amuin sakaula-ula. In amuin ha guwa' nila laung sin bahasa Sug. In sila nangahagad sakali in laung sin pangatayan nila laung niya bingit. Masukkal da marugal pa Nabi sallallahu alayhi wasallam iban sin manga sahabat niya. Bang dumatung na in unu-unu pakaradjaan ha Islam, wayruun pa in higuwa' nila bat malaingkan dugal pa Nabi sallallahu alayhi wasallam, pangudju'-ngudju' kaniya iban pa manga asawa niya. Iban dugal pa manga sahabat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, pangla'nati pa isab kanila. na iban sin kakahinang amuin wala' na miyagad ha bitikan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam sin manga sahabat niya, iban na sin paghinang himinang ba'gu sara' nakabidda' dayn ha bitikan hinang nahinang na nabaktul sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ampa niya piyamusaka ha manga kasahabatan niya, in hinang ini amuin in sunnat ku, di' kamu agad. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tungbasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in manga nangahagari kaniya sin pangahagari nila yaun, iban adabun sin Allahu Ta'ala in manga munafiqin, amuin in ha guwa' niya kimakahagad, sakali in ha lawm niya pangatayan sin manga sila bingit laung sin maas-maas, pagmasukkal iban di' da kumahagad. أو يتوب عليهم, atawa kan bang awn dayn kanila in magtawbat, taymaun da sin Allahu Ta'ala in pagtawbat niya. إن الله كان غفورا رحيما. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, bunnal-bunnal tuud, Tuhan Rabbul Alamin, amuin Tuhan mangampun, iban Tuhan bayng ulungun. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuin siyabbut sin ulama. Laung hi Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyyah, والإيمان أساسه الصدق والنفاق أساسه الكذب، فلا يجتمع كذب وإيمان إلا وأحدهما محارب للآخر. Laung hi Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyyah, laung niya in pag-iyanun iman, in kariyasali niya yan laung niya kiyagawgutan sin pag-iman, amuna in pagkahagad. Sabab di' tumubu' in pag-iman sin tau bang kaw di' na mangahagari muna ampa siya tumubu'. Hangkan ha jaman sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, awn manga bangsa Arab imiyan. Laung niya, "يا رسول الله، آمنا." Ya Muhammad, in kami laung niya nag-iman na. Laung sin Allahu Ta'ala, قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. قل لم تؤمنوا, baytai sila laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Muhammad, wala' pa kamu yan namarachaya marayaw way pa. Sa' bayta' na sadja kamu, bungat kamu in kamu in yan pa ba'gu nag-Islam. Hati niya in pagsud niyu pa Islam, in kamu yan nangahagari na amuna, ampa magtagna' tumubu' in pagparachaya. Na, in pagparachaya, in pag-iman, pag-iyanun tumubu' siya na amuna ha pangahagari. Hangkan laung sin ulama, ha siyabbut hi Shaykh Ibn Qayyim al-Jawziyyah, والإيمان أساسه الصدق. Laung hi Imam Ibn Qayyim, laung niya in pag-iman, timubu' siya laung niya duun na ha, amuin pagmuna kunu' in pangahagad. Na, laung sin Imam, والنفاق أساسه الكذب. Laung hi Imam Ibn Qayyim, laung niya ampa in kamunafikan, hati niya in pagmunafik, in nifaq pagiyanun, timubu' siya yan laung niya ha kaputing. Timubu' siya ha kaputing. Bang kaw tuwan makakita', awn dayn katu' magda'wa mamayta' kaymu sin in agama Islam biha ini atawa kan biha yaun. Ampa pag-verify mu pa hadith iban pa Qur'an, simulang siya, tantuhun mu in agama. Iban piyag-agamahan niya yan, laung mu wala' na siya nakaamu ha kariyasali aqida sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Iban timubu' in agama niya yan awn kaputing duun, timubu' siya hati niya ha amuin pagputing iban panulangi dayn naman ha jaman sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Maiyan mu in tau yan awn pagkamunafik atawa munafik siya. Mahi? Pasal sin in agama piyamayta' niya pa tau puting. In bichara puting misan pa biya' diin in lingkat niya gumuwa' dayn kariyasali. Gumuwa' da yan siya kunsum kunu' sa matres mu laung mu bukun amu in hindu' niya kāku'. Mayta' manghindu' pa maghinang mangi'. Mayta' manghindu' pa subay. Hati niya, ini in mapakpak tubig. Atawa kan amu in puas dayn ha pagpayguan mu yaun nahinang mangi', mahinang siya hati niya malaikat. Sumaksi' kaymu. Agama unu in bihan. Agama biya' diin in mamayta' bihan. In Nabi sallallahu alayhi wasallam piyanglangan in hinang yaun. Wayruun na yan makaamu dayn duun karayawan ha piyanglangan sin Allah subhanahu wa ta'ala sin Nabi niya bang mu siya hinangun. Duwal bang mu katagahan, amu yadtu in tungbasan kaymu sin Allahu Ta'ala, in sabar mu pa himinang sin hinang mangi'. Na laung hi Imam Ibnul Qayyim, فلا يجتمع كذب وإيمان إلا وأحدهما محارب للآخر. Laung hi Imam Ibnul Qayyim, di' laung niya maghambuuk in duwa ini ha hambuuk salakan, ha luluunan. Buwat malaingkan laung niya, bunuun sin hambuuk yaun in hambuuk iban niya. Hawnu-hawnu na dayn kanila in magdaug. Bang bat sab mataud in puting niya iban